hodi mós halo. Entaun sira agora atu halo revizaun ruma ba lei ne'e, mas sira mai husu ha'u-nia opiniaun. Ya, ha'u-nia opiniaun, loos, lei ne'e tenke iha check and balance. I tanba ita tenke kontinua hatudu ba mundu katak ita-nia lei ne'e, ita-nia lei ne'e, lei ne'e ke di'ak liu iha mundu. Hanesan transparénsia, ita ezekusaun, buat sira-ne'e hotu. Bom, sira rona, sira hakarak haree loloos sira Konsellu Konsultivu do Fundu Petrolíferu iha Parlamentu ne'e, i importante ita nafatin ka lae, mas check and balance ne'e, ita mak ida-ne'e duni. Tenke agora, se Parlamentu la fó importánsia ba ida-ne'e, ha'u ba lei ne'e, nia kredibilidade internasionál ne'e monu. Agora, halo sá mak atu organiza di'ak liu. Konsellu Konsultivu ne'e, sin, importante, ita hira ona mak ita atu implementa lei ne'e, ita haree difikuldade balu, ita buka atu supera difikuldade sira-ne'e. La'ós atu hamate de'it Konsellu Konsultivu, ne'e mak ha'u esplika tanba saida, ne'e, buat sira-ne'e atu halo, ha'u rasik hanesan Primeiru-Ministru, ha'u bá to'o Noruega, ha'u hela ne'ebá duas semanas vizita sira-nia instituisaun hotu-hotu. I depois ha'u dehan ba sira, imi-nia di'ak. Mas ami-nian, ai, forte liu imi-nian, ai, tanba imi iha ona estájiu de dezenvolvimentu ida. Imi iha ona kultura ida. Hanesan transparénsia, ami seidauk iha. Tenke iha. Check and balance ne'e importante, ne'e mak. Entaun, la presiza tuir boa. La presiza hamate de'it. Ha'u fó ha'u-nia opiniaun. Sé mak ukun loos ha'u agora. Sé mak ukun loos ha'u. Sira hakarak ha'u-nia opiniaun, ha'u agradese. Sira-nia atensaun tan, sira mak hakarak husu mai ko'alia ho ha'u, sira la konvida ha'u ba ko'alia ho sira. Sira husu mai, ha'u simu. I ha'u toma, ha'u simu hotu, liuliu jornalista sira ha'u simu hotu. Mas foi você Prezidente Parlamentu Nasionál dehan sira inisiativa atu halakon KKFP ne'e, tanba servisu la efetivu, no momentu harii KKFP ne'e, seidauk eziste tribunál. Efetivu ka lae? Mas no momentu harii KKFP ne'e. La iha buat ida, Tribunál de Kontas ho Konsellu Konsultivu. Konsellu Konsultivu ne'e konkretu ba buat ida. Kámara de Kontas ne'e ba buat hotu. I ko'alia Kámara de Kontas, Kámara de Kontas, relatóriu sai, i balu la gosta ne'e, ne'e la uza. Dikiu la fó razaun ida-ne'e. Kámara de Kontas rasik fala, foti desizaun, ita la aseita. Agora ke ne'e buat akontese, ita ko'alia, mós la loos. Mas Konsellu Konsultivu ne'e halo parte ba jestaun área Fundu Petrolíferu. La'ós Kámara de Kontas ne'e ba buat hotu. Doutór Mari, ami komisaun ida mós husu opiniaun katak seidauk atu fó dun ba malu. Hah? Ami komisaun ida mós husu opiniaun ba doutór Mari atu. Koordinasaun. Não, ha'u sei ativu iha polítika. Ha'u sekretáriu-jerál Fretilin nafatin. Entaun, se ha'u fó opiniaun, i ba dehan ba ha'u aproveita da pozisaun para atu influensia politikamente. Ne'e, ha'u hatene, ha'u fatin ne'ebé. Agora, se imi mak mai husu ha'u, hanesan ohin halo ne'e, ha'u fó duni. Agora, se ha'u tama fali ba Konsellu Konsultivu ne'e, ha'u fó opiniaun, imi sempre rejeita. Sin, tanba ne'e maka komisaun ne'e hahú halo konsultasaun ba iha líder nasionál sira. Tanba ne'e mak, saida, komisaun ne'e mós triste, tanba ne'e, saida, atu konsulta ho líder sira, maibé líder sira to'o agora seidauk fó liman ba malu atu oinsá diskute kona-ba. Entaun, sira hakarak konsulta opiniaun, entaun opiniaun líder hakarak fó hako'ak malu uluk. Hakarak hako'ak malu uluk, ne'e inisiativa sira fó. Se ne'e maka importante, entaun halo inisiativa sira. Ne'e signifika ke partidu ida-idak tenke obriga nia líder para dehan imi tenke iha ida-ne'e. La'ós, agora, fó de'it sala ba ami leten, i ami sala duni, ami sala na'in duni. Liuliu ha'u ke lori osan barak demais mai rai ne'e. Ha'u Sala husu husi jerasaun sira, be sira hatene de'it yes, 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 yes. No ne'e sira hatene, sai tiha husi sira, sai tiha husi disionáriu. Doutór Mari, além de diskusaun ohin, ita haree situasaun iha Médiu Oriente, ho impaktu mai iha Nordeste, honen mina sai. Karik Doutór Mari nia hanoin, ida-ne'e governu mós tau ona osan atu redús honen mina. Ne'e Doutór nia haree ida-ne'e balansu ka lae? Ai, se tama krize boot. Jadi osan tomak ne'e, se krize ne'e mak dura tantu tempu fulan neen. Osan tomak ne'e ita haree dehan subsídiu de'it la to'o. Ita tenke buka solusaun ida ke kriativu. Ha'u la dehan oinsá. Mas tenke estuda hamutuk, diskute situasaun ida ke kriativu. Se ita halo de'it subsídiu, lukru ki'ikoan ida de'it mak hetan benefísiu. Porque ne'e emerjénsia, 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 osan barak liu tama bolsu. Ne'e, ita hotu tenke hatene loloos la'ós ne'e atu ba oin halo sá. Ho krize ida ke nunka volta nessa lei, nunka aconteceu. Nunka. Atu ba oin halo sá. Entaun, situasaun ne'e la'ós só de subsídiu mak rezolve. Baixa 100 milhões, baixa 68 milhões para atu lori mina mai. Depois dehan subsídiu, segundu subsídiu saida? Folin mina ne'e labele liu 1 dólar 50. Ne'e ita bá para ne'ebé? Ita bá para ne'ebé? Ne'e la'ós solusaun. Tanba osan sira-ne'e, depois la iha kontrole, ba ema seluk nia bolsu. Situasaun ne'e mós governu, Primeiru-Ministru rasik deklara katak sei hamate eletrisidade husi 11 horas to'o 5 horas. Doutór Mari haree situasaun ne'e oinsá? Bom, abaste eletrisidade, depois ema ke la iha jeradór iha uma, i sasán bele sosa karun ona ne'e, tau jeleira, to'o. Depois, sasán foun, sasán sira sosa karun, tau jeleira, hamate tiha, to'o. Apa salah? Maksudnya, ó tenke iha nosaun. Ita ko, ba ha'u, ha'u iha jeradór. Eletrisidade mate, ha'u la presiza hadeer fali para bá tau jeradór, otomátiku. Ha'u komesa, ha'u iha, ha'u benefisiáriu. Maibé, la'ós ema hotu hanesan ne'e. Sosa sasán barbarak, tau iha ne'ebá, jeleira, dona hotu, subsídiu ida beba. Doutór, ita iha óleu pezadu, iha Betano, iha mós. Estamos. Óleu pezadu? Sin. Óleu pezadu. Ah, óleu pezadu, ne'e óleu pezadu sentrál. Sin. Sentrál ne'e se mina la iha, sentrál la funsiona. Se mina mak karun ona, sentrál la funsiona. La'ós eletrisidade de fora ne'e mós tenke sai. Para bele hetan fali receita. Polítika tarifa, tarifáriu. Ita-nia sala ho duru tetu toda. Loloos, atu atrai investimentu, ita tenke atu folin eletrisidade, para ema bele mai investe, para bele loke lapangan kerja. Agora, ema mai halo investimentu boboot. Selu eletrisidade de'it, boot ona, ema la mai. Buat sira-ne'e hotu tenke hadi'a, ita mai para ita ko'alia ba malu para ita hadi'a ida-ne'e. Sin, sekretáriu, ohin ita-boot mensiona katak presiza iha solusaun. Tuir ita-boot, solusaun saida mak governu ida-ne'e presiza hodi atu nune'e solusaun? Primeiru, haraga, atu rona ema sira. Entaun, se ha'u mesak de'it mak hatene la, iha ema barak hatene. Ema kuandu ukun iha tempu krize, haraga. Rona, rona malu. La'ós, la'ós. Agora eleisaun besik loos, ita komesa namraba hotu ba eleisaun. Kandidatu de'it barbarak. Ada kami to. Buka entendimentu lai. Rona malu. importante liu agora, agora. Agora krize ne'e. Ne'e hanesan uluk Indonézia sira tama, hotu-hotu, ami uluk ne'e satu wilayah. Ne'e satu wilayah para ami pelo menos la espécie. Haree, rona malu. Define didi'ak, tanba saida atu luta, kauza ne'e saida, independénsia. Ne'e mak manán ne'e. Krize boot. Hahán la iha, boot. Às vezes ba na'ok ai-farina, povu nian para halo, povu mós komprende. Ema iha rai laran. Ami rai liur mós, prontu. Ami moris iha rai Moçambique, às vezes, fulan ida ohin direitu de'it, pós diluída. Mas ita kontinua, kontinua, tanba luta, kontinua ba kauza. Sin, Sekretáriu Jerál. Iha oportunidade, hakarak husu Sekretáriu Jerál, iha hanoin kona-ba preparasaun FRETILIN nian ba iha eleisaun prezidensiál 2027 nian. Ne'e ba husu ba Komité Sentrál hanoin ba husu. Maibé, FRETILIN rasik iha kandidatu atu ba ita kompete eleisaun prezidensiál. Barak ona mak kandidatu ne'e, tau ba kandidatu ne'e hanesan tau fali gazolina iha. Kandidatu barak também. Ita haree, sira-ne'ebé kandidatu daudaun ne'e promove sira-nia média sosiál ne'e, maioria husi FRETILIN, ita haree doutór Mari. Partidu signifika FRETILIN partidu boot ida ke iha kuadru barbarak. Ema matenek mak barak demais. Se ema matenek la barak demais, karik partidu ne'e sei la'o ba oin. Maibé, sira-ne'e hotu independente hotu, maibé husi FRETILIN rasik. Sira tutup fó. Ha'u husu de'it sira ne'ebé independente ne'e entrega kartaun. Ne'e mak ha'u husu. Se independente duni, entrega kartaun. La'ós kaer metin hela kartaun ne'e, mas ne'e dehan independente. Entrega kartaun. Ha'u la iha problema, se entrega, simu. Tuir informasaun ami rona katak, FRETILIN sei kandidata Luis Lobato, Hã? José Luis, José Luis Lobato Silva. José Luis Lobato mate. José Lobato. Ne'e imi rona, ha'u la hatene. Ha'u ba ha'u, sai prezidente ka sekretáriu jerál FRETILIN, depois ida sai xefe de Estadu, depois ida. Oke, para ini. Entaun, FRETILIN seidauk iha kandidatu ida atu kompete eleisaun prezidensiál 2027? Anu, sei loke konkursu ida. Próximo, obrigadu, obrigadu. Loke konkursu ida. Ha'u-nia gabinete mós sei loke konkursu. Entaun, jenerál reformadu mós husi FRETILIN, entaun nia mós kandidatu ba prezidente, doutór Mari, nia parte ida. Ha'u dehan, ha'u deside sé mak kandidatu, sé mak kandidatu. Ne'e Komité Sentrál.